Vaihawmte bung 14. Samson leh Timnah khua a numei. Huan Samson bel Timnah ah a hoh suk a, Timnah ah Philistiate tanu laka numei khat a va mu hi. A hong paitou nawn in a nu leh a pa a hilh hi. Timnah khua a Philistiate tanu laka numei khat ka mu a, ka zi dingin hon pisak un, a chi hi. Huchiin a nu leh a pan a kiangah, Na unaute tanute lakah hiam, na mipite lakah hiam numei om hetlou hia? Zeksumlouh Philistia laka zi ding na va zon maimah, a chi uhi. Samson in a pa kiangah, Hon pisak mai in, aman hon lungkimsak mahmah ahi, a chi hi. Himahleh a nu leh a pan, Hiai Toupa apan ahi chih a thei kei uh, amah Philistiate tunga phulakna ding hun lemtang zong lah ahi ngal a. Huailaiin Philistiate'n Israelte tungah vai a hawm uhi. Huchiin Samson bel a nu leh a pa toh Timnah ah a hoh suk ua, Timnah ah grep huan a va tung uhi. Ngaiin, humpinelkai lun lai ana humham hi. Toupa Kha a tungah a nakpi takin a hong tung hi. Huchiin kelnou balnen bang maiin balnen maimah hi, a balnen maimah hi. Bangmah lah a tawi ngal kei a, himahleh a thilhih a nu leh a pa a hilh kei hi. A hoh suk ua, huai numei a houpih hi. Aman Samson a kipaksak mahmah hi. A nungin a va pi dingin a hoh nawn a, humpinelkai luang en dingin a va pial hi. Ngaiin, humpinelkai luang ah khuai hon leh a zu ana om hi. Huai a la a, a pai nawn a, a pai kawmin a ne kawmkawm hi. A nu leh a pa kiang a tungtou a, amau leng a pa a pia a, amau leng ana sam uhi. Himahleh huai khuaizu humpinelkai luang apan a lak ahi chih a hilh kei hi. Huchiin huai numei kiangah a pa a va hoh suk a, huaiah Samson in ankuang a lui hi. Huai ahihleh tangvalte hihdan ahi him hi. Huan hichi ahong hi a, amah a muh tak un a kianga om dingin mi a 30 a pi uhi. Samson in a kiang uah, Tuin thu haksa hon dong ning e, ankuang lui ni, ni sagih sunga na hon hilhchet theih ua, na theihkhiak theih uleh puan malngat silh 30 ka hon pe ding. Himahleh na hon hilhchet theih kei uleh puan malngat silh 30 leh kikhenna puan 30 na hon piak ding uh ahi, a chi hi. Amau a kiangah, Na thu haksa gen dih ve le, ka na ngaikhe ding uh, a chi hi. Aman a kiang uah, Netu apan nek ding hong pawt, hat tak apan thil khum tak hong pawt, a chi hi. Ni thum sungin huai thu haksa a hilhchian thei kei uh. Huan hichi ahong hi a, a ni sagih niin Samson zi kiangah, Na kiang ua hiai thu haksa hilhchetna puangkhe dingin na pasal kun in, huchilouin zaw nang leh na pa inkote ka hon hal ding uh, ka neihsa uh la dia hong sam na hi kei maw, a chi uhi. Huchiin Samson zi a ma ah a kap a, Non it kei a, na hon hozaw ve ka chite lah, na thu haksa na dong ngal a, kei na hon hilhchian kei, a chi hi. Aman a kiangah, Ngaiin, ka nu leh ka pa ka hilh kei a, nang ka hon hilh dia hia, a chi hi. Ankuang lui uh ni sagih sung teng a ma ah a kapkap hi. Huan hichi ahong hi a, a ni sagih niin a nget ngutngut ziakin a hilh khongkhong hi. Aman thu haksa hilhchetna a chipihte a va hilh ta hi. A ni sagih ni, nitum main huai khua a miten a kiangah, Khuaizu sanga khum zaw bang ahia, humpinelkai sanga hat zaw bang ahia, a chi uhi. Aman a kiang uah, Kei bawng lain lei ka let kei le uchin zaw, thu haksa theikhe lou ding hi ve uchin, a chi hi. Toupa Kha a tungah nakpi takin a hong tung a, Eskelon ah a hoh suk hi. Mi 30 a va that a, a puansilhte uh a hawksak a, a kikhenna puante thu haksa hilhchiante a pia hi. Huchiin a heh mahmah a, a pa in ah a paitou hi. Himahleh Samson zi pen a kitenna ua theihpih a pang Samson lawmpa kiangah zi dingin piakin a om hi.